Naturaleza. De Jorge Ortiz. Vio que la calle estaba vacía. Se quitó el casco y aceleró. El viento enfrió su rostro. El cuerpo comenzó a sentir calor y la sensación de poder que generaba la alta velocidad sobre dos ruedas. Zigzagueó con pericia imaginando superar obstáculos. Mantuvo la aceleración constante toda la cuadra hasta la esquina, donde un distraído conductor se encargó de hacerle comprobar el efecto de la primera y segunda ley de la física.